era, pero sacamos un tema. Te fuiste en el live tú allá, Gallo. Sí, me salí de ahí porque lo que pasa es que ahora mismo hay proyectos nuevos y cosas que hacer, no podemos estar todo el tiempo pendientes. Eso se llaman prioridades. Pero lo que sí te puedo decir es que... Papi, yo te dije dime y nunca me contestaste porque me llamaste, pero yo las llamadas en Instagram. Te llamé porque íbamos a sacar el featuring con Mago y queríamos que te metieras para que... Estaba trabajando, papi, estaba trabajando. Sí, pero yo te tengo noticias para que tú veas esto. ¿Verdad? Los comentarios son 100% positivos. Qué bueno. Eso ves. Porque checate esto, Bulbo. Y se rompieron Gallo y Maco. Están diciendo aquí. Featuring, para que sepas, featuring. Sí, pero mira, escribieron rompieron Gallo y Maco. Sí, mira, todos los comentarios positivos. Pero tú estás en la Plaza Mercado. Porque yo vi como el Madrid y esta pendeja. Yo vi como una pata de jamón ahí. El Madrid y esta pendeja. A ver, dame que lo llamaron. No te puedo enseñar los likes, pero métete y tú los vas a ver. Ya, coño, qué bueno, por lo menos. El Madrid, ya tú sabes. Marco se bota, Bulbo, me dijo el pana mío que me deja saber mañana. Dale, perfecto, Luis, no hay problema. Pero me tienes que avisar rápido, Rush. Bulbo, saludos. Gente, vaya para acá, tú. Y comente, si a usted le gustó en verdad, sin hipocresía. Usted comente lo que usted siente. Si está bueno, no le venga a decir que está malo, que está mal. Óyeme, te estoy diciendo que hay 71 comentarios positivos al 100%. No hay uno malo. Pues qué bueno. No hay uno malo, no hay uno malo, no hay. Joselito, uno malo, uno nada más. Joselito 2039 dice de show. Uno malo no hay. Pero está bueno, gente. Apretaron, dice, mira, apretaron. Mira, sí. Digo, el que quiera ir, el que no quiera ir, pues no vaya, pero el que quiera ir, vaya, escuche la canción, si está buena, pone, y ya tú sabes. Bulbo, tú hablas inglés, sí, yo hablo inglés. Bulbo, ¿dónde va a ser tu cumple? Y dónde va a ser el 2 de diciembre, mi gente. Para el que no lo sepa, Bulbo habla mejor inglés que yo. El campeón no me está de patrimonio. Sí, no, yo soy inglés, gracias a papá Dios. Dice puro zumba, el tema es buenísimo. Ok, Bulbo. Ok. La canción está igual de dura que tú, wow. Pues entonces la canción está bien cabrona porque dice Bulbo, la canción está igual de dura que tú, wow. Yeah, listen. I'm crazy from my dick in your fucking mouth. Why, baby? Because if you can swallow everything, you can lock and you can... Okay, tonight? Yes. O sea, you're living Orlando, papi. I'm living Puerto Rico. But if you just take an airplane ticket, then you can come into my house and come make a... Okay, no problem, baby. Come to Orlando. Really? I'll come for you in the airport. Oh my God. My pussy. No van a hacer ellos que te casen con la en inglés. ¿Viste? No, pero qué bueno. Mira. De verdad que te felicito porque todo el mundo está ahí comentando positivo. So, que eso quiere decir que está rico. Sí, no, el tema está bueno. Pues me apuesto a hacer esto que me voy a comer, así que mi gente, después que se termine el live de Bulbo, vayan todos para YouTube. Que vayan y le den el... Hay una fiel, óyeme, aquí hay una fiel fanática que le quiero mandar muchos besos y muchos abrazos a nuestra amiga, nada más y nada menos, dale, mira el nombre de ella. Ella se llama Katherine, Katy. Saludos, eso, Katherine. ¿Está por ahí, Katy? Espérate, yo la había visto, espérate. Hombre. Ajá, Katherine Feliciano, que ella es fiel fanática de nosotros desde Sacramento. ¡Wow! Eso, Katherine, qué bella. Te envío besos y bendiciones, mi amor. Así que para que sepas, hablamos mi vida. Dale, pues, papi, buen provecho. Vale. Ya está. Oye, gente, hoy está Gallo Sweet. Déjenlo tranquilo en ese mundo. Cuando se mete en el papá, ustedes saben que yo me pongo a agarrar con él, pero él está sweet, déjenlo quieto. Vamos a ver quién está por aquí. Recuerden, mira, Clean, Bulbo PR, Clean, follow. Bendición, Titi Bulbo, bendición, primero que todo.
amor, ¿qué tú haces? No, aquí que me quería tirar un free, eso sí, me tirar un free. Ay, que papi, si me tiras el frío ahora. Lo tiro. No me tires un concierto de Anuel. Tírame. No, mira, te voy a decir, son 1, 2, 3. Una barrita como para que pum pam pim. Pero son 8 versos, Titi. Dale, pues dale, te lo puedo contar y todo. Ay, bueno, pero es a capela, es a capela. Pero tienes que tirarme el coro de mi canción, tienes que decirme dale, tíramela. Yo ando esperando el arroz. Mira. Mira, tanto cabrón. Espérate, si me salgo. Que me tires el coro. La batería. Ya, los tiro. Pues tírame el coro que te dije, el mío. Titi, pero es que Una cantita nada más. no puedo. Dale. No. No tirar el free. Ay, Dios. Dale. ¿En serio? Dale. Ya te lo tiraste por mí. No, dale, cabrón, porque te quito del like. No me lo sé entero. No, pero que puñeta. Ya me complaciste, dale. Ay, los míos mueven kilos, los tuyos son Bob el constructor. Las balas mías parecen el martillo de Thor. Ustedes están buscando que los mande con Dios. Ya vieron que todo lo que me pongo es Dior. Puletazo, me río, le borré la máscara de payaso. Corro porque sé que tengo par de asesinatos. Zumbaron, pero a la vida le di un atraso. Las balas las tengo adentro del paso. Mandé, pero sé que me voy a buscar un caso. Encontraron un par de muertos dentro del carro. Pero normal, un caso me quieren fabricar. Soy un menor que lo único que quieren mandar para la cabeza. Si un demente balas son 40. Si se me tranca te mando con la del peine 30. No hagas que me tienta, soy un demonio, pero mando con un calibre 50. Yo mando con balas jalo, los R yo los jalo, bajo y me es más caro. Todos los contratos salen caros. La merca me llega de Ohio y la mando para Guanamato. Le ronca uno de los míos y te mato. Tienes que ver que con el diablo firmé un contrato. Fueron 300,000. Cabrón, me dijiste 8 frases, cabrón, ya vas por 14. No, espérate, hombre, déjame terminar. Dale, títere cartón. Pues, mira, eso yo lo escucho de John Chimmy, Titi. Dale. Fueron 300,000. Hombre, fueron 300,000, me roncaron y los mandé a dormir. La sangre se derrama como cocomil. Cabrón, la negra de aquí son 1000. Fleto y bicho y las acuesto a dormir. Mandé pa' Manatí, los bichotos de otro lado me roncaron, pero no los vi. Se dieron cuenta que si me roncaban se tenían que ir a dormir, porque si no con el diablo se tenían que ir. Mi libreta lleva reglas, mi lápiz doy fuetazo. Espérate, hombre, Titi, dame un break, Titi, espérate, hombre, que me quede pico, hombre. Mi libreta lleva reglas, mira porque te fuetazo para que se mueva. Hacerme millonario en mi meta. Juego para que el que se meta, la ruleta, le mando con algo para la ruleta. Gastar tiempo para que sin ninguno reta. Cállate, cabrón, que te noquearon el...